الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, дун Шамил районалда бугеб «Инсан» фондалъе нухмалъи гьабулев чи вуго. «Инсан» фондилан абулеб жо, диналъул вацал, жакъа нилъедасан гӀуцӀараб я гьанже бугеб жо гьеб гьечӀо. ГӀумар асхӀабасул заманалдасан, радияллагьу гӀангьу, Байтулмалилан абулеб жо букӀана, мискинал, къваридал, хӀажатал чагӀазе жиб кумек гьабулеб. Киноялде балагьарав чиясда жиндаго бихьана, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, Мадиналда жив тӀадги сверун, мискинал чагӀи ругищаниги балагьун, гьеб мехалъ ракъарал чагӀи ругищаниги балагьун, къварилъиялда ругел чагӀи ругищанилан балагьулаго, гьесда цо гӀоди рагӀула цо рокъо жанисан, гьенивеги ваккун гьел хӀажатал чагӀи гьенир ратараб мехалъ, дуй квешлъи батаяв ГӀумарилан абула жинцаго жиндаго, гьал гӀадамал гьанир ракъун рукӀи жинда щайила лъачӀайилан абун. Гьениса инзеги ун Байтулмалалдасан босизеги босун, гьезие ханжуги, гьезие нахги щвезабула ГӀумарица. Гьеб ГӀумар вукӀанаха, амирул муъминин, жив цӀакъ кутакав чиха, дос гӀемераб гӀадамазул тӀалаб гьабиялъги, киданиги вохун вукӀунароанила жинца кьезе кколеб бугеб жаваб балагьи Аллагьасда цебейилан абун. ГӀумар асхӀабас абулеб букӀанила, Наджафалда, ГӀиракъазул дуба Карбилаалда дуба бугеб шагьар бугоха, Наджафалда гӀурцӀемалъул хӀетӀе хъущтӀаниги, жинца жаваб кьезе кколеб БетӀергьанасда цебейилан абун. ХъущтӀугегиха Наджафалда гӀурцӀемалъул хӀетӀе, жинца Аллагьасда цебе кин жаваб кьелейилан абунха. Гьедин тӀалаб гьабун, гьабулеб букӀана ГӀумар асхӀабас. Гьесда хадуб ругел, гьесда хадур ругел чагӀаздасан байбихьун гӀуцӀулаго, гӀуцӀулаго, хадуб гӀемераб Байтулмал хӀалтӀизабунила Османский империялъха. Гьез хасго тӀалаб гьабулеб букӀанила Агьлул Байт, аварагасул наслуялъул чагӀи, цересел мугьажиразул чагӀи, ансаразул чагӀи ругищ хӀажатал чагӀи? Щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугьажиралги ансаралги цере гьаридалха? Гьелъул магӀна буго жал аварагасда цадахъ гьижра гьабуралгиха, Маккаялдасан Мадиналде рилълъаралги, ХӀабашиялде, Эфиопиялде гьижра гьабуралги, гьел чагӀиги аварагасги цере гьаридал, Османский империялъги цере гьарулел рукӀанила гьел, ансарал руго Мадинаялъул агьлуги, гьезул мискинал чагӀи ругищ, хӀажатал чагӀи ругищ, гьел чагӀиязе Байтулмалалдасанги, дубасанги, гьанисанги цӀакъ церегӀан гьарулаанила. Байтулмалилан абулеб жо буго, диналъул вацал, боцӀи гӀадамаца рес бугев чияс боцӀи кьолеб хӀажатав чиясе кьезеха. Гьенисан хадуб нилъедаго лъалев, къуддиса сирругьу, нилъер Шамил имамас гьеб гӀуцӀун букӀана Байтулмал. Шамил имамасги ралагьулел рукӀана рагъул гьагъаб рагъулги, гьагъаб жинда тӀад бугеб захӀмалъи гуребги, щибаб бакӀалда тарал гӀадамазда, мискиналги, язихъалги, хӀажатал чагӀиязе кумек гьабиялда тӀасан, гьелда тӀаде кӀудияб кӀвар кьуна Шамил имамас. Гьелдаса хадуб, диналъул вацал, нилъер Дагъистаналда гӀуцӀанаха АхӀмад Афандиясул нухмалъиялда гъоркь, гьебго Байтулмалилан абун абичӀого «Инсанилан» абулеб жо. Гьеб «Инсанилан» абулеб фондалъ, гурхӀел рахӀмуялъул фонд, гьеб фондалъ араб лъагӀалида жаниб хвезабун буго Дагъистаналда 125 миллион гъурущ. Оз гуреха, нужецаги, нижецаги, гӀадамацаги, нилъер бусурбабаца кьураб Байтулмалалде. Закат, паризаяб закат кьезе кколеца закат кьун, садакъа кьезе кколеца садакъа кьун, нилъеда бажарараб къайдалъ нилъеца мискиназеги ятимазеги гьабураб кумек общий нилъер Дагъистаналда бахун буго 125 миллионалде. Гьелда гьоркьоб буго, диналъул вацал, нилъер районалъ лъураб бутӀаги. Нилъер районалъа хӀисаб гьабунани, араб лъагӀалида жаниб нилъеца кьун буго щибаб росдацаха, щивав чияс 750 000 гъурущ гӀарац. Гьеб гъоб нилъеца духовный центр балеб мажгиталъе кьолеб гӀарац малъичӀого, гьел мискинзабазеги, ятимзабазеги, мина бухӀаразеги, къваригӀаразеги, гъоб мискинзабазе кьураб продуктаги, ретӀел-хьитги гьелда малъун нилъеца кьун буго гьедигӀан жо. Жакъа инсанасда ракӀалде кколеб буго, ва дир гӀадин гъосулги букӀайилаха абун, жакъа дун ватананиги, мун ватананиги, кодоб боцӀи-панз бугев чи я дур чӀаголъиялдалъун, яги БетӀергьан Аллагь дудасан нечон, яги дуй кьезе кколеб букӀун гурелъул БетӀергьан Аллагьас дуй кьун бугеб. Дуй БетӀергьан Аллагьас гъоб кьун буго дур хӀалбихьизе букӀине. Яги дуй БетӀергьан Аллагьас гъоб дуниялалда кьун буго дуба кьечӀого букӀине, дуца щиб гьабизехъин бугони балагьизе. Гъоб дур лебаллъи, я дур чӀаголъи, я мун вагъун бергьун цеве ккун гьечӀелъулха БетӀергьанасда аскӀо. Гъоб буго Аллагьас дуй кьураб жо, дуца гьабизехъин бугищ мискинчиясе кумакилан абун. Щибаб кӀкӀалахъ, щибаб росулъ, щибаб бакӀалда, диналъул вацал, БетӀергьан Аллагьас рижун рукӀуна бечедалги мискиналги. Гьагъал бечедал чагӀазда тӀадаб буго гьагъаб бакӀалда ругел мискинзаби гӀортӀизаризе рукӀине, гьази къваригӀараб жо кьезе. Муъминчи вуго жив, кинав чи абунани, жив гӀорцӀунги вукӀун, мадугьал вакъун вугев чи рикӀкӀун гьечӀоха. Дун гӀорцӀарав гӀадин, дица мадугьаласулги тӀалаб гьабулев чи вуго муъминчи. Дица дир чехь цӀураб киниги, гъосулги чехь дица цӀезабизе кколеб буго, диналъул вацал. Гьанже цо-цо чи лъугьуна, ва гъоса, ва дун дир бажари бугила абун, дур гъоб бажариялда рекъон букӀунаро. БетӀергьан Аллагьас жиндир бокьарав чиясе кьола, гьаниб кьола, кьураб гӀадин БетӀергьан Аллагьас нахъеги босулеб бугелъул гъоб. Баллъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, 10 гъурущ щвараб мехалъ 1 гъурущ садакъай кьолев вукӀун вуго. Садакъаде кье, кьолеб мехалъ кибе кьелениги бицунеб буго. ХӀажатаб бакӀалде, мискинчиясе, пакъирасе. Мискинасеги кьуна, пакъирасеги кьуна, жинди батулеб бакӀалде, цебеккун кье. Гьеб мехалъ цо чагӀи чӀолел руго, хун хадуб кьеларищила дун, хун хадуб кьеялдаса гьабсагӀат паризаяб хӀежги, закатги, кӀалзул капаратги, гьеб мехалъ какил капаратги, кинабщинабго гьаб дуниялалда гьаби нилъее гӀемер лъикӀаб буго, диналъул вацал. Гьанже гъов имамас кье абураб мехалъ, садакъа кье, вац, яги инсаналъе кье, къваригӀараб бакӀалде кьела абураб мехалъ, дун пакъирасул ццин бахъунеб буго. Бокьани кьеха дица, рихани теха, дир ццин щай бахъунеб? Гъоб хӀажатаб бакӀалде кье абулеб бугеб. Гьаб районалда жаниб чед босизе гъурущ гьечӀев чи вугил абунани нуж божилароха. Гьел чагӀи дандчӀвалел руго, вац. Гьан босизе, картошка босизе, лъимер школалде унеб мехалъ сумка босизе. Рес гьечӀел гӀадамал дандчӀвалел руго, гъоб дир рокъоб, я дур рокъоб гъоб батиялъ, нилъеда гъосулги бугилан кколеб буго, гьечӀо, диналъул вацал. Нилъ БетӀергьан Аллагьас нилъее кьураб жоялда нилъ сахавалъи, Аллагьги нилъее сахавалъула. Гьелъ имамас, гьанже имамзаби нечолел руго, гьадинаб бакӀарулеб бугил абураб бакӀалде абизе букӀинеха. Ва имам кинха нечелареб? Гьанже гъоб жакъагищха абилеб, метергищха абилелан абун. Гъоб имамас гъоб абураб мехалъ, кьезе ракӀалда бугес кьелаха, гьанже гъоб кьезе ракӀалда гьечӀев чияс аскӀов вугесги кьезе биччачӀого, жакъаги абулеб бугоха кьелан абун. Гъоб исламалъе кьолеб жолъидалха, къваригӀараб бакӀалде, хӀажатаб бакӀалде нилъее кьунани БетӀергьан Аллагьас нилъееги кьолелъул, гъоб имамас абунаниги, цоги тӀаде вачӀарав инсан фондалъул чияс абунаниги, цогияс абунаниги, нилъеда бажарараб 10 гъурущ кье, 5 гъурущ кье. 100 чияс 10 гъурущ кьунани, гьеб жо 1000 гъурущ буго. 1000 гъурущалъ цо ролъул хъаб щвезехъин буго, цо хъизан, кӀудияб хъизан 10 къоялъ кваналеб жоха. 10 гъурущ нилъер кисиниса бортулаха. Гьелъ нилъ сахавалъе БетӀергьан Аллагь нилъеги сахавалъула.